Jadi di hita tutu. Ala laho ro nama tulangta Sitompul. Bona ni ari, bona tulang do hulahula na marhahamaranggi. Asa dison hita laho manomunomu di haroro ni hulahulanta. I dia do parsiboga i, ho ma di jolo, ai ho do na gabonga. Parsiboga i kan tu dia laho. Jadi songon on ma tulang, saniman nunga huboto ma hami tu sana ate. Nah, boha, nga i dia parsiboga i, ise ma i jolo manomunomu. Ai tu dia do na parsiboga on nuaeng. Manang na ise be tu. Jadi wa, unang mangolngol hulahulanta on. Asa tatogutogu tulangta. Tulang bona tulang, bona ni ari, hulahula na marhahamaranggi. Parmusik nami. Baen damang ma Sitogu na hundul i, asa hutogutogu hami raja i, Raja Sitogu. Masuk, masuk. Horas ma di tulang nami Sitogu, dohot rombonganna, bona ni ari, bona tulang, dohot hulahula na marhahamaranggi ate. Lendera, lendera. Gabe ma jala horas di hamu pomparan ni i ma bere nami di apala di tingki on. Susue dohot goragoramuna, tulang, bona tulang, bona ni ari, dohot i ma hulahula na marhahamaranggi Sitompul dohot Situmorang. Dison jongjong do hami ro mandapothon pogu ni alaman on, i ma na sari matua bere nami di apala di tingki on. Siala ni i, sisue dohot goragoramuna, hupasahat hami jo mandok hata bona tulang Sitompul. Bona ni ari Sitompul. Hulahula na marhahamaranggi Sitompul. Suang songon i hulahula nami Situmorang, ala ro do sahata. Jadi gabe jala horas. I do tutu. Jadi andorang so hudok hami hata nami, martampuk bulung marbona sangkalan. Lapatanna disi, sitompuk bulung-bulung, Ro do i ma sian Sibolga, sian na dao. Siala ni i hupasahat hami ma di ho pahompu asa ho ma jo mandok hata. Molo adong borunta sada hata, boru sada hata inna. Jadi parjolo ma ho Tombok Bulung-bulung mandok hata. Puji Tuhan. Santabi godang ma di ulaon na sarimatua. Di hamuna saluhutna pamoruon nami Raja Siahaan somba Debata pamoruon nami na tangkas. Angkang boru, angka namboru, dison ro do hami hulahulamuna saluhutna. Bona ni ari, bona tulang, tulang, pangalapan boru na marhahamaranggi, sekaligus dison anggi doli nami Raja Situmorang, boasa na gabe gabung do Situmorang, ala sahuta hami da bah. Ala sidosi nan rap ma hita angka doli da nasida. I do umbahen na gabung hami, alai Debata ma na mamasumasu punguanta. Di hamuna saluhutna pamoruon nami Raja i Siahaan somba Debata dohonon nami tangkas. Huida hami angka amangboru, angka lae, angka ito. Na sian Medan pe hubereng do dison. Saluhutna hamu angka na marhahamaranggi na samona ni ari dison. Dohot angka ibotongku. Sude ma tahe. Pomparan do ito na mulak nami i sian bona ni ari dison do saluhutna, walaupun na maritusan. Angkang boru, angka ito, di bagasan tingki on las roha nami. Huida hami do tangkas na rap do hamuna na marsitaonon di partuat ni bere nami, hahanggimuna di bagasan tingki on. Ala ni i tu ari na mangihut, dipasupasu Debata hamuna saluhutna. Asa boi tu ari na mangihut martamba las ni roha di hamuna saluhutna pamoruon nami, angka iboto nami, namboru nami, lae nami. Nang songon i ma di amangborungku, las rohangku amangboru. Dung mulai sahat laengkon tu tonga ni huta on, sian angka ari na lewat lomos do ahu, boha do nuaeng? Partording ni laengkon disi. Dilubuk angka na rohangku do, alai mauliate ma di Debata na mangalean, na mambuka rohamuna amangboru. Ditutur-tuturi hamuna do amangboru nami host on bolon di bagasan tingki on. Ala ni i amangboru, ganjang amangboru tu ari na mangihut. Didongani Debata hamuna, dipasupasu Debata hamuna. Tung tu dia pe hamuna mangalangka, tongtong ma Tuhan na memberkati. Nang songon i ma di namborungku, Ompung Pring di Boru. Namboru, anggo ahu mandok na sial do ho. Sai jumolo angka gellengmu manjoloani ho, alai molo hami mandok sian hulahula, so tung gocca roham. Rencana ni Debata dao i sian rencana ni hajolmaon. Dalan ni hajolmaon dao i sian dalan ni Debata. Tarsongon daona tano on sian langit an. Ala ni i namboru, dohononku tu ho, so tung sai margulompok ho. Bahat dope angka ari siboruson. Bahat dope angka partingkian, angka dolian, angka na pinasahat ni Debata tu ho. Asal ma tongtong pasahat dirim tu Debata. Asa tongtong dipasupasu, didongani saluhutna angka pomparanmon tu angka ari na mangihut. Molo tung pe parjolo lae nami, bere nami di bagasan tingki on, mungkin ada rencana yang lebih baik tu ari na mangihut. Ala ni i pos ma roham di Debata. Khususna ma di ho ito, boru Tompul, boru Tompul ho di jolongku ito. Hami do Sitompul na masa i, tintin marangkup. Jala nunga tangkas transaksi hami do anggi doli nami Raja Sitorus pomparan ni Rasaon. Hudok hami na masa i, molo di jolo nami boru Tompul na ito. Di ho ito boru, molo tung pe dianggap roham sitaonon na denggan do ho, na tolhas nuaeng tu keluarga. Haporseaonmu ma mangalusi tu anggo hami mandokkon. Dalan ni Debata do on pasahathon angka denggan di tonga-tonga ni keluarga i. Ndang adong na sahat tu surgo hasonangan i anggo so marhite hamatean. Ala ni i, pasahat saluhutna na niholsohon ni roham tu Debata Jahowa. Disarihon. Alani margogo ma ho ito. Umak ni si Wilson. Margogo ma ho ito. Tuhan Jesus ma na mamasumasu ho. Laos songon i ma di berengku na tolu baoa dohot di berengku sada. Naung hot rite. Angka bere, hamuna ma nuaeng harapan ni umak na gabe mandongani umak on. Kenapa? Karena bapak sudah nggak ada lagi. Alani i pasan nami sian tulangmuna di bagasan tingki on, buatlah hiburan pada mama. Hiburlah selalu bapak itu. Songon dia do roha manghibur mama. Bukan hanya bicara aja, enggak. Tapi perbuatlah yang terbaik di dalam hidupmu. Mamamu pasti senang. Pasti ketawa. Molo nga dibaen hamu angka na terbaik di bagasan parngoluonmuna, ndang na holan tu umakmuna, tu sude jolma. Karena itulah yang diminta oleh Tuhan yang Bapa di surga. Alani i di hamu berengku na tolu lumobi, pasupasu Debata hamu angka bere. Nangkiningan tertarik au didok amang boru nangkiningan, laos singkop Debata rongkap hamuna, pos rohamuna. Tung boru ni si pe sogot haduan na gabe dialap hamu, na tong do borungku be. Alai ndang tertutup kemungkinan. Boru Tompul pe bahat. Di jabu nami bahat ate. Dialap Parmedan. Dialap boru Pasaribu Parmedan. Di jabu nami bahat ate, itu ate, do boru ate. Di jabu nami bahat. Alai ndang na husotsot tu hamuna. Pangkuling hamu. I do, yang cantik ada kok di apa? Di Sipange ada, di Sibolga. Yang berpendidikan ada di rumah kita. Ya, mungkin masih di Medan lagi, masih di sekolah lagi ya, masih kuliah. Laos songon i ma ulaon rohanami di hamu angka bere. Na hudok nangkin i, ingot, camkan dalam hati, buatlah yang terbaik dalam hidupmu, supaya mamamu senang. Bahkan malaikat di surga bersorak-sorai. Nang songon i ma di ho bere. Mama apa ya? Mama Misela. Las rohangku. Bere. Dung sahat au na so dot so bereng, berarti nga adong gabe pahompungku sian berengki. Marangku alani. Io bere. Togu ma haporseaonmu tu Debata. Bagak baen keluarga. Dah, bere da, so tung hasurahan tu arah mangihut. Las ma roha ni umakmu. I do da, alai so tung lupa hamu malean hiburan tu umak on. Bahkan ndang holan pangkataion, bahkan materi sekalipun ingkon ditopang do, ingkon didukung do umak on tu arah mangihut. Jadi songon i ma dohonon nami, sahat ma pasupasu Debata tu hamuna saluhutna pamoruon nami di bagasan tingki on, manuai ma sala nami saluhutna angka tulangmuna. Mauliate ma, hata on hata tamba di bagasan tingki on. Mauliate ma di hita saluhutna punguan, i ma punguan Sarimatua. Nangkaning ro do hami amangboru tu bagasmuna, huhatahon hami jolo na huboan hami. I ma boras pir. Pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna pomparan ni bere nami on, sai julujulu ma angka pansamotan. Ima tutu. Amangboru. Jadi itulah. Ro do tulangmuna Sitompul na pasahathon saput tu hamu. Nangkaning hatangku na manogot, manaputi na uli, manaputi na denggan ma antong, tarlumobi di pahompu nami na so marhasohotan. Asa hatop tibu dapotan rongkap hamu, minta doa kepada Tuhan supaya semuanya itu bisa dijawab Tuhan. Dekat kepada Tuhan, ompungmu yakin pasti terjawab. Sian i di hamu pomparan ni amangboru nami, bere nami on. Dung tapataru natuatua on bere nami on tu inganan parstongkinan i. Ndang di jolo berengon, di pudi do annon. Boha do dung paborat hamu on? Alai pos do roha nami songon hata situa mandok, palintang ma pagabe tu londo sitadoan. Arimuna do gabe molo tongtong hamu marsipaolo. Ima tutu. Asa tingkina inggir-inggir, ulu ni rata-rata. Tingkos didok uhum, alai umtingkosan ma hamu siboan dame. Ima tutu. Eme sabatua parlinggoman siborok, Debata ma tong sidoan tua. Sai horas ma hita diparorot. Ima. Boha di hamu amangboru? Jadi itulah. Las ni son do hupasahat hami songon ulos herbang tu hamu amangboru. Ima tulang pangidoan nami, unang margua halihu tu aek. Mauliate ma. Jadi molo hami sian hami tulang, sesuai dohot parariaja nantoari, sude do hamu uloson nami. Na molo sian tulang. Na paduahon muse bona tulang bona ni ari dohot hulahula na maranggi toru lembar. Gabe, gabe, tulang. Lapatanna disi, hamu ma amangboru mangaturhon. Gabe, gabe. Boha, nunga diatur hamu? Oh, boha ma tulang, boi. Nunga boi hami ro. Jadi songon on ma i, sesuai tu pangidoan ni tulangta dohot di tonggo raja na bodari, molo sian tulangta Sitompul, ris do hita pomparan ni natuatua on ulosanna. Alai sian mulai bona tulang, bona ni ari, hulahula na marhahamaranggi toru lembar dohot di pangkataionta. Tarsongon on ma pardalanna, unang masa-masa on marboha angka hulahulanta. Dos ma tahinta songon on ma. Sada ma on tu ianakhon ni damang on. Hatopan ma on tu boru. Hatopan ma on, hulahula ma, bona tulang bona ni ari te. Hatopan ma on. Sada ma tu anak dohot boru, sada ma tu apala nampunasa hulahula na marhahamaranggi. Bere ni halak on, dapot hamu nai? Bere ni halak on, hamu na marhahamaranggi ma sada manjalo. Hatopan ma tu anak dohot boru ni natuatua on, sada ma tu pahompu. Songon i ma, ate parsiboga. Songon i ma tabaen. Molo sian tulangta Sitompul, ris do ianakhonta ulosanna. Dohot bona tulang dohot bona ni ari. Alai molo hulahula na marhahamaranggi, sada ma ian on tu ianakhonta dohot borunta. Sada ma ian on tu na marhahamaranggi ianakhonta i. Ala marhite on i do ro angka hulahula na marhahamaranggi. Sada ma tu pahompu, songon i ma. Gabe ma tulang, adong di hami. Olo, jadi tambana muse songon nai di amangboru. Sian tulang 11 ma sipasahatonna. Gabe, gabe tulang. Jadi na boi-boi pangido hami gondang nami amangboru. Tarsongon on tulang, asa unang annon sai masisalpuan. Olo. Si-11 i molo boi patorang tulang ma. Molo sisada i, 11 i, i ma parpabere nami sada ma i. Gabe. Na paduahon tu ibotona. Gabe. Na patoluhon i ma tu apala na marhanggi. Gabe. Na marhanggi. Na paopathon tu apala namboru nami. Gabe, gabe. Paonomhon i ma di hamu na mardongan tubu. Olo, iboto ni na monding on nangkaning. Iboto sada dohot anggina. Olo, papituhon. Paualuhon i ma sada tu apala hamu i ma sebagai na mambaen di ulaon on. Tu panuturi na tulang. Olo, panuturi. Gabe, gabe. Pasiahon i ma dos ma rohamuna, dos ma tahimuna, pasahaton nami do i ulos di hamu angka na mardongan tubu. Oh, gabe, gabe. 10. Di boru saluhutna parsadaan. 11 tu pahompu, tarsongon i ma. Gabe, gabe tulang. Jadi nga dibege be natuatua. Asa tu ro ma annon parpeak ni ulos i, unang sai masisarbutan. Ah, nga be? Gabe, gabe tulang, ba ma, pinta ma godang tulang. Parjolo bona, parjolo tulang baru ma bona tulang, bona ni ari mangihut. Oke. Tarsongon i ma. Olo, olo. Jadi di hamu parmusik nami. Gabe, Bang, gabe. Tulang do parjolo. Siala na ro nama hami tulang ni nasida i ma Sitompul laho pasahathon ulos herbang. Parhitean do pinta-pinta tu Amanta Debata. Asa Debata ma malean gok angka pasu-pasuna. Jadi di haroro nami, naeng pasahathon ulos herbang. Parmusik nami. Asa mangaliat jo hami sahali baru maju ma annon. Tasorot ma tulang. Dung diliathon hamu annon. Ro ma siompar. Asa bagak dibereng. Olo tulang. Iya, asa masuk TV. Oke, asa simpel barat marisi. Jadi ima, oke. Jadi di hamu parmusik nami. Siala ro ma hami naeng mangaliat liat manggabe liat parhorasan. Pinta-pinta tu Amanta Debata na martua i. Siala ni i baen hamu ma gondangna arbak. Jadi nga singkop be ate angka tulang, tulang bona ni ari, bona tulang na marhahamaranggi ate. Nunga be dongan nami di hamu amangboru nami marga Siahaan, nunga singkop be. Gabe, gabe. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di punguanta di loloan na sarimatua. Hami sian pargellengonmuna marga Siahaan mandok mauliate godang ma di hamuna tulang nami Sitompul, bona tulang, bona ni ari dohot di hulahula na marhahamaranggi. Raja nami, Ompung Doli, nangkaning dipasahat hamu do tu tonga ni bagas nami boras siribur-ribur, boras sipir ni tondi. Asa nang dohonon nami ma antong pir ma pongki, bahul-bahul ma antong pansalongan, pir ma tondi ni hami pargellengonmuna. Luju-luju ma nang angka pangomoan. Suang songon i naung eme na olo marlundu. Asi ma roha ni Tuhan di pudian ni amang nami on di pomparanna. Lundu ma hagabeon, lundu ma hasangapon, lundu ma nang di hamoraon. Ompung Doli, nunga liat-liat hamu nangkin pasahathon gabe, pasahathon pasupasu, pasupasu horas tu pomparanmuna on. Dohot ulos na ganjang, pinta-pintamuna ma on tu Amanta Martua Debata. Anggiat antong di pudian ni damang on, di pomparanna, dapot sirongkap ni tondina, dapot na niluluanna, jumpang ma na jinalahan. Di sudena na uli na denggan na binahen ni hamu tulang nami, bona tulang, bona ni ari dohot na marhahamaranggi. Raja nami, ndang tarbaloshon hami molo marhite pambahenan nami. Asi ma roha ni Tuhan, Debata ma mambaloshon i. Na uli na denggan tu hamuna, asa dohonon nami ma antong songon nidok ni situa-tua. Anduri do antong hami ari hotang di bola dua bahen pangarahutna. Horas do hami pargellengonmuna di na manjalo boras sipir ni tondi, eme na marlundu dohot angka poda dohot ulos na ganjang sitorop rambu. Debata ma manggohi pasu-pasuna di hamu angka rombongan ni tulang nami ate. Alani raja nami. Santabi jo di hamu amangboru nami. Nangkaning nunga hudok hami nangkaning boras pir dohot ulos siganjang rambu. Alana adat do na hupamasa hami, i ma adat Sibolga. Pasahaton nami do i ma nidok ilu manetek. Lapatanna disi, singkat ni ilu na manetek, hupasahat hami ma tu hamu amangboru nami. Siala ni tu ise ma hasahatanna asa langsung pasahat hami ganti ilu na manetek. Langsung ma tu boru na pasahat hamu raja nami. Olo, on ma di hamu. Olo. Boru. Manang sadia pe i, las ma roham. Sititik ma somba hudok, na i juma tarsongon dia pe na hupasahat hami, sai Tuhanta ma manggohi pasu-pasu. Ima tutu. Jadi, alani do adat sian hami ingkon pasahaton nami do i, i ma na boi hupasahat hami songon tumpak manang ilu manetek tu hamu. Gabe, gabe tulang. Alani tulang na uli na denggan na binahenmuna i ndang tarbaloshon hami molo marhite pambahenan nami, Debata ma mambaloshon i di hamu angka tulang nami, hulahula nami na mangalehon i. Raja nami, Ompung Doli, ro ma hami manomba hamu tulang nami, bona tulang, bona ni ari dohot di hulahula na marhahamaranggi. Atik pe jari-jari sampulu, pasampulu saur simanjujung, somba ni ahat uhum nami tu hamu, las ma rohamu. Adong do hata ni natuatua na mandok, ndang suda sangkot pulung ia so jadi gabe padia, ndang suda antong somba on. Raja ni hulahula niba tulang, bona tulang, bona ni ari dohot di hulahula marhahamaranggi. Ala sidungdungon ni tangan na so sadia. Tung pe songon i tulang na tubu tarbahen ni angka pahompu on. Martamiang ho tulang, anggiat di pudian ni berem on dapot angka babana loho angka pahompu on berem on ate. Pande nami. Gabe, gabe. Jadi ala borhat ma hami laho manomba tulang, bona tulang, bona ni ari dohot di hulahula na marhahamaranggi. Baen ma amang gondang somba i ma baen. Uluhon ma di jolo, tak, uluhon. Uluhon ma di jolo, uluhon ma. Ulang, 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 Sitompul, nanti aja ulang. Ulang Sitompul. Ulang, ulang. Bona tulang Sitompul. Bona ni ari Sitompul. Bona ni ari Sitompul, gitu. Ulang, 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 ulang. ma tulang ompung doli na boi tarsumbaon angka pahompuon, dohonon ma songon dok ni situatua, tintin ma na tinopa, golang-golang baen langguna. Otik so sadia be na boi tarsumbaon angka pahompuon, asi ma roha ni Tuhan, Debata ma manggohi pasu-pasuna. Siboboti ma hami tulang. Mauliate ma, gabe ma jala horas, hami pe las rohanami, i ma tulangmuna Sitompul, dohot songon i bona tulang, bona ni ari, dohot hulahula na maranggi Sitompul. Jadi songon hata ni situatua ma dohonon, bagot na maranto ma na tubu di robean. Horas ma antong hami manjalo, sai tu gandana ma antong hamu mangan. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat adat sian tulangmuna saluhutna na hupasahat hami, sai sahat ma tu panggabean, sahat ma tu panggabean. Jadi boha amangboru. Diujungi ma tulang. Diujungi ma. Parmusik nami. Binuat tano liat, binaen tu panuhatan. Asa baen hamu ma, i ma na hasahatan, i ma sitio-tio, asa tio ma panggabean, tio parhorasan, baen hamu ma hasahatan. Horas. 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 Jadi mangulon ma jo tulang i ate, be manau partingkian.